Hai guys, di video kali ini kita akan bahas resep untuk meredakan flu dan juga batuk serta menghilangkan dahak. Kita pakai resep dari essential oil yang kita masukkan ke dalam diffuser. Pertama-tama kita buka penutupnya, lalu kita isi air sampai batas maksimal. Kemudian kita kasih essential oil kayu putih 5 tetes, kemudian jahe 5 tetes. Setelah itu lemongrass atau serai 5 tetes. Lalu yang terakhir adalah cengkeh 5 tetes. Sebenarnya kalau kalian nggak punya essential oil ini, kalian bisa cari bahan-bahan mentahnya, lalu kalian bisa haluskan atau kalian iris-iris, kalian masukkan ke dalam panci, direbus. Nah, asapnya dari panci itu dihirup. Nah, asap yang keluar dari diffuser itulah yang nanti bakal kita hirup untuk meredakan tenggorokan, meredakan flu dan juga batuk, serta menghilangkan dahak. Sampai ketemu di resep CSR selanjutnya ya guys. See you.